Hi, Dong Carl. Dong Carl. Murag na fall in love naman ko ni mo, Dong Carl. Uy, ambot, uy. Kaya makakita kay ko ni mo, Dong Carl, no? Ambot, uy. Murag mugaan ang feeling sa akong heart. Ay, ala, Carl, uy. Gwapo sa kay ka, Dong Carl, uy. Walay babae or bakla nga dili ma-in love ni mo, Dong Carl, uy. Sama gud nako karon super in love kay kunin mo Dong Carl tungod sa imong kagwapo. Swerte kay kasi imong ginikanan Dong Carl ay kay gipanganak ang gwapo. Kanang uban diha, pobre pa, maot pagdagway, grabing di malasa. Ikaw gisakyan jud kas buinas Dong Carl kay kwartahan pa mo. Gwapo pa ka, grabe ay swerte kay ka makasuya kay ka Dong Carl ay. Mao nga daghan jud kay nangandoy nimo Dong Carl nga mahimo kang uyab. Number 1 ako Dong Carl nga nangandoy nga magkauyab ta Dong Carl. Ambot oy, maibog ba sa kakasako Dong Carl no nga maot man kay kog dagway purigaba. Dili man makaon akong dagway in taon. Uy, pero Dong Carl, hanggang asar man itaman akong pangandoy Dong Carl nga mauyab ka oy. Mahitabo ba ka na Dong Carl no? Nahinaot ko kung mahitabo na Dong Carl. Oy, kay super excited siguro ko kung magkauyab ta Dong Carl. I love you Dong Carl. Nahinaot ko nga ma-in love sa kasako ha.